Ay, ito amigo. Ay, di ako sulit tumali kay nakupras ko, galugit ko. Oo nga, batag blanco yung tilapia. Para paniod to ba? Balay mo belang sangkot. Ini Paris tilapia harus berubah. Ako makain mo belang mo lagi. Ah. Ay, shout out ni Silito Gumapak, kasikbit ko basak sa Mataw area. Silito, shout out ni Silito Gumapak, kasikbit ko basak. Silito Gumapak, shout out. Kasikbit ko basak. Ito na yung tilapia. Ay, ito pang tilapia oh. Ron. Hindi kita pinito ron. Sama tubig okay. Namgo. Ano yung tilapia na? Ano na yung mga dalahoy? Puli na rin ko ah. Ito maluto lagi. Napagod mo na. Basta na ito. Tilapia sunog ba? Ay, hello, shout out ni Juan Gaw Silito Gumapak. Timong igagang. Nagana po Silito Gumapak. Sik dito basak bitaw, balik lang itong shout out ba. Naon na ta?
Naman binasaw nga. Sa amin, partner na ko na yung apo Dimitrio Labrador. Apo. Gwapo kayo ni. Gwapo kayo ni. Ito man na. Ha? Tidak pa? Mantap. Po, manganta po. Inamit. Manganta kay sila tilapia oh. Itong blanghoy wa pa. Ko kaya nagko. Maya, mama. Diba? Mama. Mata. Nga, manganta mi. Ano? Ano sa ka? Okay. Bye-bye. Ako nakulaba. Bye.